Izin, Kak, eh. Mbak ini ngerekam. Berapa ikok, Kak, rumah, Kak? Nggak tahu, Mbak. Coba baju, Bu. Kau foto dulu. Apa? Tidak, oh.